हरिः ओं नमः सर्वेभ्यः। अद्य 20उत्तरद्विसहस्रतमवर्षस्य मे मासस्य 30तमे दिनाङ्के गीताप्रवेशस्य 44तमकक्षार्थं सर्वेभ्यः स्वागतम्। अग्रे युक्ताहारविहारस्य इति एकोनविंशस्य पाठस्य आरम्भः भवति इदानीम्। अत्र पुनः तद्धितप्रत्ययानामेव अध्ययनम् अस्मिन्नपि पाठे भवति इति जानीमः। एतावत्पर्यन्तं 6 प्रत्ययानाम् अध्ययनम् अस्माभिः कृतम्। अत्र पुनः नूतनानां केषाञ्चन प्रत्ययानामपि अध्ययनम् अत्र अस्माभिः क्रियते। अत्र तत्पूर्वम् अत्र तद्धित इति शब्दस्य किञ्चित् विवरणं वयं जानीमः। अत्र तद्धित इति किमर्थं तद्धित इति तस्य नाम, तस्य अर्थः कः इति यदि अस्माभिः सम्यक् अवगम्यते तर्हि अस्य पाठस्य अपि अवगमनं सरलतया भवति इति स्मरामः। अत्र तद्धित इत्यस्य विग्रहः नो चेत् सन्धिविग्रहः एवं भवति, नो चेत् अत्र तेभ्यः हितः हिताः तद्धिताः इति। अत्र समासः वर्तते तेभ्यः हिताः इति, तस्य समस्तपदं तद्धित इति भवति। पुनः तत् प्लस् हित तत्र पुनः सन्धिः भवति, अतः तद्धित इति रूपं भवति। अतः तेभ्यः हिताः तद्धिताः। सो केभ्यः हिताः नो चेत् केभ्यः हिताः इति पृच्छामः चेत् अत्र तेभ्यः इत्युक्ते प्रयोगेभ्यः हिताः तद्धिताः इति उच्यन्ते। पुनः हिताः इत्यस्य अर्थः कः? उपयोगिनः इति अर्थः। प्रयोगेभ्यः उपयोगिनः तद्धिताः भवन्ति। अत्र प्रयोगेभ्यः इत्युक्ते वाक्यप्रयोगेभ्यः इति अर्थः। यदि वाक्यनिर्माणम् अस्माभिः क्रियते तादृशवाक्यप्रयोगेभ्यः उपायत्वेन ये प्रत्ययाः भवन्ति ते प्रत्ययाः तद्धितप्रत्ययाः इति उच्यन्ते। So when you make real usage, when you make usages, the certain things will become like a upayoga. Certain things are like upayogis. So those upayogis are those helpers. Those helpers are called as the tadhita pratyaya. So let us see little details here. अत्र सरलवाक्यमेकं स्वीकुर्मः। कुरोः अपत्यानि पाण्डोः अपत्यैः सह अयुध्यन्त। अत्र अर्थः अवगम्यते इति मन्ये। अत्र कुरोः अपत्यानि इत्युक्ते कुरुराजस्य नो चेत् कुरु इति कश्चन राज्ञः नाम। अत्र कुरु इति तस्य अपत्यानि तस्य पुत्राः इति अर्थः भवति। अत्र कुरोः अपत्यानि इति वदामश्चेत् तत्र कुरुराजस्य पुत्राः इति अर्थः भवति। तथैव पाण्डोः अपत्यैः इत्युक्ते पाण्डुराजस्य पुत्रैः इति अर्थः भवति। अतः कुरोः अपत्यानि पाण्डोः अपत्यैः सह अयुध्यन्त। सो एवम् अत्र सरलवाक्यमेकं वर्तते। द डैनेस्टी आफ् कुरु fights with the dynasty of the Pandu, the putras of Pandu. That's the meaning here. अत्र वाक्यं तु सरलं वर्तते, अर्थः तु अवगम्यते एव, परन्तु अत्र भाषायां माधुर्यं योजयितुं नो चेत् तत्र सौन्दर्यं भाषायाः सौन्दर्यवर्धनार्थं किञ्चित् अत्र वाक्यपरिवर्तनं कर्तुं शक्यते। अत्र कथम् इत्युक्ते कुरोः अपत्यानि इत्यस्मिन् स्थाने
कौरवाः तथा पाण्डोः अपत्यैः इत्यत्र पाण्डवैः एवं वाक्यपरिवर्तनं कृत्वा कौरवाः पाण्डवैः सह अयुध्यन्त एवं यदि वदामः तत्र भाषायाः प्रौढत्वं भवति, तथैव तत्र किञ्चित् माधुर्यमपि तत्र भवति। सो एवं कारणेन अत्र वाक्यप्रयोगेभ्यः उपयोगिनः ये प्रत्ययाः सन्ति, इत्युक्ते कुरोः अपत्यानि एतादृशवाक्यनिर्माणे कौरवाः इति नूतनपदनिर्माणार्थम् अत्र उपयोगित्वेन ये प्रत्ययाः अत्र प्रयुज्यन्ते, अत्र कौरवशब्दनिर्माणार्थं ये प्रत्ययाः प्रयुज्यन्ते ते तद्धितप्रत्ययाः इति उच्यन्ते। अतः अत्र कुरोः अपत्यानि इत्यस्य स्थाने कौरवः तथैव पाण्डोः अपत्यैः इत्यत्र पाण्डवैः एवं वाक्यनिर्माणं भवति। अतः कौरवाः पाण्डवैः सह अयुध्यन्त। तत्र किमर्थम् एतादृशपरिवर्तनं करणीयम्? अत्र कुरोः अपत्यानि पाण्डोः अपत्यैः सह युध्यन्ते इत्यत्र एव अर्थबोधः भवति। किमर्थं तत्र कौरवाः इति परिवर्तनं, पुनः किमर्थं तत्र पाण्डवैः इति परिवर्तनं? यदि कौरवाः इति वदामश्चेत् तत्र पुनः सः नूतनशब्दः भवति, तस्यापि तत्र शब्दकोशे अस्माभिः अन्वेष्टव्यः भवति तस्य अर्थः। सो अतः अत्र क्लिष्टकरमेव भवति। किमर्थम् अत्र कुरोः अपत्यमित्येव उक्त्वा अर्थस्य बोधः भवति, तर्हि किमर्थम् अत्र नूतनशब्दस्य प्रयोगः इति पृच्छामश्चेत् अत्र उत्तरमेव वर्तते। यदि एतादृशनूतन शब्दाः अस्माभिः प्रयुज्यन्ते तत्र सामान्यतया तत्र भाषायां सौन्दर्यं भवति, तथैव प्रौढत्वं भवति, पुनः भाषा मनोहारिणी भवति, पुनः तत्र लावण्यमपि भवति। सो एवमत्र एवं कारणेन एतादृश प्रत्ययेन पुनः नूतनशब्दनिर्माणं कृत्वा तत्र नूतनवाक्यनिर्माणम् अस्माभिः क्रियते। अस्तु, अत्र अग्रे गच्छामश्चेत् अत्र कौरवाः इति वदामश्चेत् अत्र कुरु इति प्रातिपदिकं वर्तते। अत्र कुरोः अपत्यानि, तत्र कुरु इति मूलशब्दः, कुरु प्लस् अण् इति कश्चन तद्धितप्रत्ययः वर्तते। कुरु प्लस् अण् अनयोः योजने तत्र कौरव इति शब्दस्य निर्माणं भवति। सो कथं भवति इति अग्रे पश्यामः। तथैव पाण्डु इति मूलप्रातिपदिकं, तत्र पाण्डोः अपत्यैः तत्र पाण्डु इति मूलप्रातिपदिकं, तस्मात् अण् इति प्रत्ययः तद्धितप्रत्ययः, अतः पाण्डव इति तत्र नूतनप्रातिपदिकस्य निर्माणं भवति। सो एवम् अत्र कौरव पाण्डव, अत्र कौरव इति वदामश्चेत् तद्धितान्तप्रातिपदिकम् इति वक्तुं शक्यते। अत्र कुरु इति केवलं प्रातिपदिकं, तत्र अण् इति तद्धितप्रत्ययस्य योजनम्, अत्र तद्धितप्रत्ययः अन्ते भवति कौरवशब्दस्य, अतः कौरव इत्यस्य नाम वर्तते तद्धितान्तः शब्दः, नो चेत् तद्धितान्तं प्रातिपदिकं। तथैव पाण्डव इत्यस्यापि तद्धितान्तं प्रातिपदिकं भवति नाम। अस्तु, एवं भवति चेत् तर्हि अत्र कः अर्थः, तद्धितप्रत्ययस्य कः अर्थः भवति इत्युक्ते येषां प्रयोगेण भिन्नेषु अर्थेषु नूतनप्रातिपदिकानां निर्माणं भवति ते तद्धितप्रत्ययाः इति उच्यन्ते। सो येषां प्रयोगेण, येषाम् इत्युक्ते अत्र अण् पुनः मतु एतादृशप्रत्ययाः सन्ति, येषां प्रयोगेण भिन्नेषु अर्थेषु, अत्र अण् इति प्रत्ययः अपत्य इत्यस्मिन् अर्थे अण् इति प्रत्ययः भवति, तथैव भिन्नेषु अर्थेषु नूतनप्रातिपदिकानां निर्माणं भवति। अत्र कौरव इति नूतनप्रातिपदिकम्। एवं एतादृशं येषां प्रयोगेण भिन्नेषु अर्थेषु नूतनप्रातिपदिकानां निर्माणं भवति ते तद्धितप्रत्ययाः इति उच्यन्ते। So they are called as तद्धितप्रत्ययाः।
So basically, by whichever we add and we create new pratipadikams in different meanings. So those pratyayas are called as tadita pratyayas. Atra, so now if you go back and see the previous 6 pratyayas, example tarap or tamap. So when you take tarap इति कश्चन प्रत्ययः, परन्तु अत्र प्रातिपदिकं वर्तते उत्तम इति प्रातिपदिकं वर्तते. अत्र उत्तमत्वस्य श्रेष्ठत्वाय नूतनप्रातिपदिकनिर्माणे तरप् इति प्रत्यययोजने उत्तमतर इति नूतनप्रातिपदिकस्य निर्माणं भिन्न अर्थे भवति. अतः तरप् इति प्रत्ययः तद्धितप्रत्ययः भवति. तथैव तमप् इति अपि पुनः नूतन अर्थे अत्र बहुषु बहुषु एकस्य श्रेष्ठत्वद्योतनाय तमप्रत्ययस्य प्रयोगः भवति. अतः तादृश अर्थेषु नूतनप्रातिपदिकनिर्माणं क्रियते तमप्रत्ययेन. अतः तमप् इति प्रत्ययः तद्धितान्तप्रत्ययः भवति, तद्धितप्रत्ययः भवति. So any questions here? Let me go ahead. So this is a very short intro of tadhita, and let us move on to the few pratyas. So when we say tadhita, there are around like an or we are going to study very minimal pratyas which are very essential for the language, basic beginners language. But there are around 280 pratyas in overall in the Sanskrit grammar. Okay, and remember that always the pratyas, when we say like when we take any pratyas like a kridanta pratyaya, example tumun or twa pratyaya or tumun pratyaya or lap pratyaya, any pratyaya, kridanta pratyaya if we take, so they are applicable to all the dhatus. So irrespective of whatever the dhatu it could be, whichever gana it could be, or whichever gana it could be in, or whichever property of the dhatu, it doesn't matter. For all the dhatus, all kridanta pratyas are applicable, right? But when it comes to tadhita pratyas, not like these tadhita pratyas are not applicable to all the pratipadikams. Okay, so how do we know which pratyaya goes to which pratipadikam? So there are few things we have to know there. The first thing is what is the meaning in which we wanted to create a new word. For example, you want to create definitely want to create a new pratipadikam with tadhita pratyaya. But before you find out which, as I said, there are 280 pratyayas. So how do you know which pratyaya is appropriate there? First thing is you have to identify which meaning in which you want to create a pratipadikam. So here when we say Kaurava, we are creating a new word Kaurava in the meaning of apatya. So apatya is the meaning of Kaurava. So in that case, for apatya and for the word Kuru, with so basically the Moola Pratipadikam plus the meaning. So with this combination, which pratyaya is applicable there? So that is how the pratyayas are chosen in the Tadhita Prakaranam. Okay, so it's not that in the, for example, in the Kridanta, in the Bhutakala Karmani Prayoge Kata Pratyayasya Prayogaha Bhavati. That's it. If you know the Artha, so in that meaning you can add it to any dhatu to get the Ta Pratyaya form to express the meaning of Bhutakala Karmani Artha. But when it comes to Tadhita, it's not the case. When you take and does not have any meaning on its own. So you have to identify which meaning you want to express in, plus which pratipadika you want to choose. Based on these two, generally we will fetch the appropriate or applicable pratyaya. Then we will apply the corresponding prakriya. So hope that is clear. So in that case, if you see, there are 280 plus pratyayas
and there are many meanings are there, right? So here that combination itself makes it, and there are many pratipadikams are there, right? So the combination is really very huge. So the what happens in the grammar is, most of the times we try to do we use the grammar rules for showing the sadhutva of the shabdas. So basically, based on the Sishta Prayoga, we will apply the corresponding Tadita Pratyas. So, for example, if you say Kuroho apatyam puman Kauravaha, or Pandoho apatyam puman Pandavaha, the same thing we cannot use with some other name like XYZ, like Ramasya apatyam puman, or any other. We cannot randomly pick any Pratipadikam and we cannot use Anpratyaya there. So all we have to see whether such Prayoga are there in any of the Sishta Prayogas. If it is there, then we are allowed to use it. Okay, that we will remember here at this point. So let's move on to the next one. So in our book, in the Gita Pravesha Prathama Bhaga, there are very few pratyas out of those Tadita, full Tadita pratyas are given here. So let me, but when as I said earlier, we will not read pratyaya by pratyaya, we will read artha by artha, right? Because here pratyaya will be chosen based on the artha and pratipadikam combination. So it's not chosen, pratyas are not read directly. So we will read artha and to which pratipadikam we want to apply that artha. So based on that combination, what is the pratyaya to be applied or attached to? So that's the prakriya generally it goes here. So in that way, we will read what all arthas we have in our book, and for those arthas there will be definitely multiple pratyas will be applicable. So if you take apatyam is a one artha, and you cannot say an is the only pratyaya for apatyam. There are again many pratyas just to express the meaning of apatyam, but out of those very few are given in our book. So let me just go over that list. So first is apatya arthe. So there are 4 pratyas given: an, dhak, I, minya. So these are the 4 pratyas. And the next artha is madhubartha. There are 2 pratyas, madhup and inin. And the next one is bhavartha. So there are 5 again here: twa, tal, shine, and ain. So these are the 5 pratyas. And again idamartha. An is again han is the pratyaya. And pitrartha. Atra da mahach is one of the pratyas. So this itself will give a clarity here that each artha, apatya artha, if we take, there is a possibility that can have multiple pratyas, first thing. And similarly, the same pratyaya can have multiple meanings too. For example, an if you take, it means in certain cases an is used in the apatyartha, in certain cases an is used in the bhavartha, in certain cases an is used in the idamartha. Okay, so it is kind of, for example, for certain pratipadikams, in the meaning of apatya, an is the suitable word. Okay, and similarly in certain pratipadikams, in the bhavartha, an is the right pratipadikam. And similarly with other few pratipadikams, in idamartha, an is the right pratyaya. So I said pratipadikam for an, that's a pratyaya. So hope this is clear. So let's not confuse ourselves with all these things. So that's why in our book, if you see, they have not given how to derive
for random words. They have already given predetermined or list of pre-written words in the book. The reason is, as I said earlier, all the prakriya generally happens based on the Sishta Prayoga. So we cannot create any random word ourselves with just adding this anpratyaya in the meaning of apatyartha. Okay, but why we have these four or these many pratyas? That's because we wanted to show the sadhutva of the words by grammar. That's why we have these many pratyas. Yeah, that's all for today. Thank you. Thanks for watching this video online. For any queries or to interact with teachers or course students, please log into forum.sanskrit.today. Subscribe to this channel sanskrit.today to watch more videos like this. Share this video with your friends and interested people or group, and make use of the comment section below the video. If you have any queries or feedback or suggestions about this session or the series, you can post it on the comment section. And finally, like this video. Thank you. Thanks for watching this video online. Let us meet in the next session. Dhanyavadaha.